Entablada Fogata es una hija del Martín Fierro Chimarrao, que fuera corredor de rodeos en Argentina. Por pedir tiene al Butia Leopardo, Santa Elba Comediante, Esquinazo, CRT Guapo y Hornero, todas sangres más que probadas en Brasil. La madre, hija de Guampa Coqueto, gran campeón de Palermo, hijo del lindo Nene, gran campeón de Otoño, y Coqueto también productor de grandes campeones. Está premiada por Del Palle Bien, que fue gran campeón del Prado y reservado gran campeón de Palermo. Tiene sangre del Jiquicuá, del Hornero, del Picaflor, del Chuico, del Aniversario y del Oporto. Está parida por un macho de Gumex de la Reconquista, padrillo importado de Brasil, que utilizan las cabañas El Remanso, San Gabriel, La Esperanza y La Valentina. Es un hijo del Lucero y tiene también por madre a Corajudo, Bellaco, Taco, Nipán y Encomendero.